Gua mau jadi tamu di masjid dong. Mau ngapain? Tadi gua kena telotok ini. Jorok amat sih lu. Ya kan? Ayo lah. Gaya lu sombong banget lu. Jangan soda. Mana? Tahu ya kita tiba-tiba. Gue cuci tangan dulu dah, pada kotor nih. Ayo lah. Mana ya? Aduh. Woi, gangguan sini bukan gangguan gua, kenapa? Bener lu. Bener lu ada ketinggalan kenapa? Lebih jago dari bang gue. Bohong bae lu. Oh, berarti bang. Bang itu kan bisa. Dong. Berarti itu Bang Bebek gimana itu? Masalah. Ah, dia mah nggak ada apanya bang Bebek Ya kan. juga sih, bener juga ya Bang Bebek. Iya. Lu pilih mana? Ya, Bang Bebek. Ini tuh bagus tuh. Iya. Bang Bebek mah lu. Ini kan ada apanya? Suaranya kan dengerin lu. Wah, iya bener nih. Oh, berarti juaranya musuh Bang Bebek doang dong. Berarti Bang Bebek kalah, Bang. Kalau lu bang Bebek nggak ada apanya, di bawah mah. Tiga sengke kayaknya ini. Bisa jadi. Ini gimana nih? Kita laporin dong, Bang. Bang Bebek ayo. Laporin nih. Iya. Jadi berangkat. Ayo lah. Bang, Bang. Lagu Buset. apa nih? Lu dengerin apa itu? Lagu English. Lagu English? Iya. Buset. Ini apa nih namanya? Wah, buset. Baru juga mau dengerin musik. Datang-datang kusuk-kusuk apa Penting lu? ini, Bang, penting, Bang. Penting. Iya, Bang. Buset. Ada apa nih, Bang? Ada yang ngomongin Bang Bebek. Wah, ini baru namanya rezeki. Ya. Aduh, iya. Iya, ini ngomong baik apa ngomong apa ini? Buruk. Kagak ada enaknya. Iya. Buruk. Ada kayak ngomong buruk, Bang. Woi. Buluk itu, Bang. Buruk. Ini buruk gimana nih? Dia ngomongin abang katanya. Ya. Katanya abang mah kagak ada apa-apanya. Set. Oh, kagak ada apa-apanya. Iya. Coba itu Bang Iya kagak ada katanya apa-apanya. kayak tukang inian. Tukang kedongdong kali. Buset. Belum kayak gimana-gimana juga yang namanya jawara mah ini nomor satu ya. Iya. Namanya jago kandang mah ini. Bukan lagi. Belum tahu gua ya. Iya. Lu ada yang ngikut gua juga lama di Banten. Yang guru. Tapi bang yang ngomongin tiga sengke. Oke. Iya, bocah Ngomongin apa emang? bocah kemarin. Bah. Iya, kayaknya. Iya, dia ngomongin apa katanya abang mau nggak ada apa-apa. Ya, kecil lah abang, abang mau nggak ada. Iya, adanya. Begitu. Iya, kata dia bang. Dicak aja katanya nangis. Wah, gimana itu? Parah, penginan luar Luar biasa. biasa. Emang apa ini beritanya katanya? Katanya Beritanya dia. Ada jago kandang, Bang Jago Bebek kandang. katanya ada saingannya. Iya. Wah, Bang Bebek lebih berarti jago dari kemungkinan dia. saingannya. Ada. Selain gua, Betul. ada lagi jago kandangnya. Nah, betul. Buset kan, kalau begitu repot ini urusannya. Emang siapa yang ngomong itu? Itu tiga sengke. Tiga sengke sana yang ngomong. Ini kudu disamperin ini. Udah Betul. kagak mau. Namanya gua kagak ada. Iya. Gimana juga ya? Iya. Iya, namanya jawara mah kudu ngibur gua mah. Tempat juga. Alhamdulillah. Ini gimana nih? Ada nggak kira-kira? Ada Bang, sono Bang dia Bang. Ini kira-kira jawaranya ini jago kandangnya. Badannya gede apa gimana nih? Gede kali. Kagak takut gua namanya dapat gede juga. Dia mau gede juga mah samperin terus. Udah ngeluarin golok. Kan ini kampung gua. Ya, Iya. tempat tempat gua. Iya. Jangan sampai nih jawara kandang lagi ada lagi sini selain gua. Iya. Lu kan tahu antek-anteknya. Itu. Ayo samperin dah. Yuk. Yuk. Lu Bang, sama orang lu daerah Pak. Oh iya lu pada harus pada Iya, ini tawarin. Tadi kek. Iya, kita Yang namanya air mah gimana Iya. jelas tanah air mah kudu. Sedotan, Oh, iya. Mau aja lu. Tuh, sedotannya juga Sedotan gua ada. patah. Iya. Lu namanya jawara. Nah, tuh, Oh. tuh baru tuh. Itu pun yang begitu. Gua gigit aja lah. Gigit. Tuh kayak digigit. Iya, itu masa tak kalau jatuh. Iya. Itu yang namanya pukul gitu. Itu betul, dia punya begituan. Kasih aja lu keburu sama gua. Udah belum? Udah. Ayo disamperin. Buang-buang aja. Iya. Ah, dasar. Iya, Bang. Gua saking kesana, Bang. Iya. Mana bocahnya? Oh, di sana, Bang, di dalam, Bang. Ada. Ada. Udah yuk. Kita tanyain, Bang. Samperin aja langsung, Bang. Ayo. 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 Ah, ini bocahnya. Iya, Bang, ini bocahnya, Bang. Woi. Woi, apa enggak? Bang, lagi enggak tahu apa-apa nih. Katanya bener katanya ada jago kandang lagi. Bener, Bang. Mana? Di sono dapat itu ya. Jangan bohong-bohong lu, kemarin aja lu udah bohong-bohong gua. Kagak, Bang. Ini mah serius, Bang. Bener, Bang. Kita ngetok lu ya. Kagak, Bang. Tuh. Lu pada siapa? Di sono kita. Kita ngeliat sendiri, Bang. Iya, Bang. Lu kalau kayak Ya. Abang masa begitu bener, Bang. Begini dong. Sampai kayak begini nih mukanya. Coba ya anterin gua ke sono. Boleh, Bang. Ayo tunggu, tunggu, tunggu. Video ini ya. Lagi seru-serunya, Bang. Kalau udah begini mah repot urusannya. Lu bohong aja nih. Udah ayo. Udah ayo. Aduh, kambing gua makin gede aja ini sekarang. Gede ya. Aduh, kambing gua udah lama kesempatan gua buat jahatin bolong oke dah. Aduh, jam. Tunggu ya, ntar gua kasih makan. Aduh. Di mana ini? Sono, Bang, lu deket pohon jambu. Mana? Sono lu deket pohon jambu, gang kecil, belok kiri. Oh, terus, sono. Nih, ntar, Bang, lurus aja nih, Bang. Kan ada pohon jambu kiri aja. Pokoknya kawat-kawat besi aja sono lu. Kuat besi. Iya, Jadi Bang. jorok kandangnya di sini. Iya, serem banget dah. Pokoknya lebih serem dari Bang Ebek. Kayak bang tahu gua dia. Kayak black opal dah, ngerinya. Black opal. Iya. Muk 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 ayam. Wah, Parah bener. Jangan gitu. Ember dukun. Oke, leher lu. Supaya lu kalau ngomong. Jangan nih. Buat apaan itu? Nih. Wah. Tuh, kebengkok sih. Aduh, Bang. Ini nih warnanya mengkilat bener, Bang. Udah lama di Banten. Serem juga, Gua, Bang. Bu guru. Udah lawan aja, Bang, masih banyak ngomong lah. Mau jawara kandang, jawara kampung. Ya. Urusnya sama gua. Buset. Belum pernah. Aduh, Aduh, nyeri aduh. Ngeri Ini ada ini aja sih mengkilatnya sampai sini nih. Ke sono. Ayo, udah sana aku bilang. Iya. Katanya di sini nih, Bang nih. Ini kali ya. Iya, kata bocah tiga seke tuh. Katanya masuk ke dalam. Iya. Ayo kita masuk aja, Bang. Ayo, ayo. Ini masuk, Bang. Iya. Mana dia? Mana dia? Oh, orangnya no. Sedih orang. Iya, no, orangnya no. Badannya sebelah. Apaan sih dia? Orangnya serem amat ya. Makanya. Beci warnanya, ya pakai coklat merahan. Ya, makanya itu. Ini urusan repot ini. Makanya. Mana bau Udah katanya abang jago mah. Iya. Jangan kan di sini kita berempat. Iya. Satu lawan empat. Iya. Ya udah lah. Ayo lah, ayo lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente bang, ada apaan bang? Katanya abang jagoan sini. Kata siapa? Ya, tadi no bocah ngomong. Maksudnya apa sih? Nggak ngerti kita ini. Macam-macam lu. Tahan dulu bang. Maksudnya apa ini nih? Katanya lu jawara kandang sini. Kata siapa? Kata bocah udah tadi ngomong. Bukan jago kandang kali. Iya. Di sini kagak ada lagi selain jago kandang selain gua. Oh betul. Ya, ini gini. Kasih dulu, maksudnya dibilangin dulu. Maksudnya Ya. apa ini? Jago kandang ini gimana dulu? Lah ini lu bajunya pangsi. Nah, ini Baju baju jawara ini. pangsa gua ini mah. Maksud kakek lu gimana? Ya, dari kakek gua ini, pangsi ini. Maksudnya. Oh, ribet banget lu ya. Bayang-bayang dulu. Ini maksudnya gimana? Lu pakai baju jawara ini? Baju pangsi ini dari kakek gua. Jadi ini Biar buat inian, buat misalkan ada yang maling ya, biar maling takut sama gua. Oh, jadi ini bajunya bukan karena lu jago sini, bukan karena lu jawara sini. Bukan. Oh, karena dikasih sama kau lu buat jagain kandang. Nah iya, Gitu. bukan jago kandang ini gua. Oh, berarti lu bukan jawara sini. Bukan jago kandang ayam, jagain ayam. Kita ditipu, Bang. Lu jangan begitu. Pejabat punya gua. Kita tipu mulu nih. Iya, lu bocah yang nipu. Berarti dia orang bukan jawara sini, bukan jago sini. Gimana ini? Karena dia ini apa namanya jago kandang, jagain kandang. Oh, maksudnya begitu. Tapi dia dibohongin sama orang. Oh, tapi seluruh digesek tuh. Aduh, aduh. Iya, tadi gimana nih? Aduh, gimana ini, Bang? Cariin dah. Ayolah. Aduh, Bang. Maaf nih kita nih. Iya, Bang ya. Ya, Ya makanya lain kali jangan asal aja. Aduh, bener-bener ya. Lu sih, Ben. Buset. Gara-gara dia tadi nih. Toing, Bang. Iya, Bang. Udah lu cari orangnya. Kita jadi udah enak nih sama Abang nih. Ya udah kali ini mau gua maafin kali ini. Jadi enak ini. Udah maaf, Bang ya. Mohon maaf nih, Bang ya, Bang ya. Iya udah. Mohon maaf, Bang ya. Cepetan. Ayo, Bang ya. Gua juga lagi jagain ini nih. Mohon maaf nih, Bang. Malu, gua malu, gua malu. Malu, malu. Ah, lu. Kami ngedeket ya kali itu, Bang. Lu mau diapain? Lu, Bang ya, Bang ya, mohon maaf, Bang ya. Ya udah cepetan sana lu. Cari di mana nih? Iya. Jauh banget ya. Gua sampai malu gua. Buset deh. Aduh, katanya mah jawara kandang. Jawara sini. Kiranya mah jawara jagain kandang. Buset, bukan jawara kampung. Kalau begitu mah mesti disamperin tadi. Lu sih. Kan ini samperin. Gua. Muka tebel muka gua. Saking lama lu ya. Iya. Kamu gara-gara bocah itu sengket tuh. Bener-bener dah. Aduh. Ini gimana ya? Gimana, Bren? Ini urus saya kita cari nih. Cari. Cari lah. Ini samperin, Bang. Ya, yuk. Ya, yuk. Ayolah. Sampai malu gua. Cari lah. Ayo. Wah, dia lubang no. Kemudian bocahnya, ayo bro, Bang. ayo, Ayo, Bang. ayo. Udah, ayo, Bang. Iya nih. Kita sampai lolos, Bang. Woi, Woi. itu dong.